So wa'ö magu balugu. Tamane magu balugu. Tenga hadia ia wa tohare akha. Ena'ö me na lö masofu, na lö ma'alui. Yo. Tatu memang. Hadia wa tohare ndra satua, awö ndra talifusö si lö aboto sibai ba dalu goyang. Ba wa tohare ndra'aga andre magu balugu. Ya'ia me no faoma fa'ombra dödö zi dombua banua. Yo. Awö ndra satua. Ba wolohe ono bawi bolo, ono bawi oroisa si no mu'u matulesi khöda. Andrö hulö wa tohare ndra'aga ba dalu golayama ndra ama, ba dalu golayama ndra satua. Hulö andrö li'u ba. Hadia da'ö na mege, me na mega mufa andre nono matua sabölö-bölö. So me na ndra tana ina-ina lamane ono matua tohare udo me nono gami. Awena na lataba golola fehede bakha ba wolohe sumange. Da'a salawata. Mamane owa hadia ba olola nitunömö. Me no mirugi, ba madu huo bakha botalifusö ba salau bakha ba. Na mane ata magu sawa le olola sibai. Furi fatohu be. Na mate ma. Ba tamane ba. Andrö. Ena'ö me na hikaya me föna magu balugu. Yo, Bai. Ba kao khönia wa ndra'aga andre oi furi zatua si no mofanö. Yo. Ena'ö me na si mane me föna ba tatu'u ta wa ia zi tobali hadia ia manö-manö bakha ba wafanufasa si tobali. Andrö. Andrö berdaya manö. Ya, ya, Bai. Ba wafanufasa da'a. Itaria lamane-mane ba khöda. Hezo so hiza lö murugi. Yo. Hezo wangobangi khöma magu balugu. Andrö. Mamane iba uma. Yo, Bai. Ha ba fangombakha wa tohare ndra'aga no bifo khöma gina bodo. Iya, iya, Bai. Ena'ö na lö masofu hezo na lö bosani ndra ama. Yo, Bai. Ba tatu memane khöma ira. Harumani sa. Na lö fatiba khömi hezo ma muhu. Andrö. Iya, goroisami andre sinoni amu, sinoni. Goroisi khöma. Iya, iya, le. Hulö da'ö ba hede mama. Tamane salawata bakha me ufuli bakha fuli-fuli le hede mama na bakha fehede. Ba duhu ai khöda andre. Heŵa'ae moroi ba nono bai bua de khöda. Ne ya'ita wa fa'uwo, ya'ita ubalata, me na khöda ya. Berada. Na ufuli-fuli le hede. Ba mamane ba masa wada. Ama kan no ba me na hadia, ya si toba no toröi si toba, ba mai ba talu ka no. Ba na mega tu mimane ba moa ba da tapi si no ba wiya de. Fili da le satu masi. Mamane ba moa ba ya siraya ba masa sa haya haya. Ele, hadia ömane atö ba moa oi söngi rugi ma. Börö salawata, mamane ba moa oi hata calna. Me no mirugi ba hami talu ya, mana mo he ba kamu. Bawi bulu ade sumange. Ele, no hoho mufanö föna mi are da tua teno mandi. Mendrua sa'ae bakha ba mafano bawi ade nifotöi me na aku. Aoni de kara. Oi, oi, hati da khöma. Hati sa'ae amö ka baru termasuk. Na mega ra tö salawata. Ele, ma'arö na taru siraya komo saya, hai. No göi numalai te ba hidia ne mena na sito ba dalam lain. Na la tö anu di dödö dramagu salawa. Wangumale. Tapi subi nono bawi ade. Mau tadi ke dramagu salawa, no mawai ha amö höfa börö tö masema. Nono bawi ade na mega ra tö. So bahasa ra tö. Pada magu salawa, mane ba magu si subi. Asi mantap ini ke salawa. Ba lö fu asal itu. Hania. Hana ba tago iko hizare. Ba ai mena tetema mena hizo ini gimana? Ba ada tu juga. Berarti kalau bisa bawa tangan mana yang bawa mena so bahasa ra tö. Yo di kota. Hai, ba muhugara solohe ono bawi bebe. Hori, hori, di ba muhugole sino mane ma bawi bebe orosa. Hui. Lako. Ama Tiri, kalau miara ba damar saya, ba, gua. he. Ba da. Ya, to, Ama Kaisa. Tome sanunu manu sabötö bongi li noso ami, ira tome masohe manu böwö li noso ami, ira sibayang asi wa'uwusa li noso ami, ono alawe manu li noso ami, wanuada fefu e noso ami. Noso ami tome, solohe manu-manu böwö li noso ami, soko si tenga böwö li noso ami, ege labanuada fefu li noso ami. Me no awai ta'owai ira tomeda ba tola. Tola halö mai fufakuara magali ba da'aya. Amagali miri moroi khö Aföba. Ama Kei moroi khö Aföba. Ama Yona le tane nafo amö bago. Ama Yosana tane nafo amö bago. Tua Daolo tane nafo amö bago. Sokö ama Naki le tane nafo amö bago. Aika fefu le tane nafo amö bago. Banuada le tane nafo amö bago. Ama Niki Loli e, ya'e nafo amö bago. Ama Biau Gale, ya'e nafo amö bago. Ama fefu, ya'e nafo amö bago. Tamane magu Sarawa. Me no mifawaga khöma Lawan Zul Af. Ena'ö na Atulö dania. Ya, salahnya salah ya. Salah dia. Ama Galili moroi khö Nafo awö Bago. Ama Keli moroi khö Nafo awö Bago. Ama Yona moroi khö Nafo awö Bago. Satua Ama Jaya moroi khö Nafo awö Bago. Lau ba Sibaya Sada göi moroi khö Nafo awö Bago. Fefu ndra satua si 27 satua bakha ba Hili Gara moroi khömi Nafo awö Bago. Fefu zowatö sato sibai moroi khömi Nafo awö Bago. Ira si manö wa Ama Hagong. Lah, khömi itu, khömi itu. Pagi-pagi. Satua ma Ina Wili, tatema Nafo awö Bago moroi ba danga zowatö. Ama Tati, tatema Nafo awö Bago. Ama Gue, tatema Nafo awö Bago. Ama Nisi, tatema Nafo awö Bago. Ama Wita, tatema Nafo awö Bago. Fefu ndraono alawe Dome, tatema Nafo awö Bago. Awö ndra si tenga bö'ö fefu, tatema Nafo awö Bago. Fefu ita Dome si latoto, tatema Nafo awö Bago. He, iranugö sanema afo basö-basö dödö. Lahune si manö. Nah, ada sabar. Ada so. Kalau-kalau lagi ketua dulu. Mana lu, main mau kita. Ale ba dulo tade Nafo, e ba danga do, ena mate uai a, o, manö ha köli-köli, o, amawö ha leu-leu da. O, danö föföna fozi, ere möfuri datuasi, no lö fa'öa-öa, si manö amagu sotö, ya, he, he, he. Manö ma'ila mafaolagö manö-manö ofeta ba zi manö da'e. Tamane no asatö sarara alawa ngöfi moroi ba. Humayo. Hei, ba muhugö ba sanema afo hau-hau dödö. Osa möi gölezi ba muhugö no orudu ira Nafo, Dome Zo'aya. Fa'udusa banuada Losuami. Losuami Tome. Losuami banuada. Solohe böwö me Losuami. Losuami Tome. Solohe böwö Losuami. Banuada fefu Losuami. Losuami Tome. Solohe böwö Losuami. Ira banuada Losuami. Losuami Tome. Banuada göi Losuami. Solohe böwö Losuami. No, no.